Noswaith dda I chi gyd, a blwyddyn newydd dda. Mae'n grêt gweld chi gyd fan hyn ar y sgrin ymlaen ni. Diolch yn fawr iawn am ymuno gyda ni. So, Gwasanaeth heno ar Zoom, dyn ni ddim yn y capel oherwydd Covid eto. Felly, dyn ni'n mynd I trio rhywbeth gwahanol mewn ffordd. Mae'r cyfranwyr heno I gyd yn mynd I gymryd rhan yn fyw ar y Zoom. Dyn ni ddim wedi recordio o flaen llaw, ond dyn ni wedi recordio yr emynau. Diolch yn fawr I Nesta am ganu'r piano. Felly, bydd yr cyfeillion yn ledio'r emynau ac yna byddwn ni'n chwarae'r gerddoriaeth a bydd croeso I chi ganu ar mute ar y Zoom, os ydych chi eisiau. Ond yn gobeithio gallwch chi gyd nadolig hyfryd a chyfle I ymlacio gweithio'r tywydd ddiflas. O'n I wedi gobeithio mynd am fwy o dros, ond oedd y tywydd yn ddiflas, ond oedd hynny'n esgus jyst I aros yn y tŷ a bita digon o siocledi a gwylio digon o rhaglenni teledu hefyd. A dwi'n mynd I ofyn, diolch yn fawr iawn. So, dyn ni'n mynd I fod yn dangos sleidiau PowerPoint yn ystod y gwasanaeth heno, a diolch yn fawr I Peredur am fod yn help ffantastig yn cydlennu'r cyfan. Felly dyma raglen, dyma ni wir yn joio yn ein tŷ ni, Around the World in 80 Days. O'i ddim yn gwybod os chi wedi gweld y gyfres newydd yma gyda David Tennant, ond byddwn ni wir yn ei argymell hi ar BBC 1. A chi'n gyfarwydd yn siŵr ar stori, sut mae dweud I enw Phileas Fogg yn trio ennill bet a teithio rownd y byd mewn 80 diwrnod. A beth oedd yn hyfryd am y gyfres antur yma oedd gweld yr holl leoliadau, chi'n gwybod, o'n nhw'n teithio i'r Eidal, Hong Kong, Paris, India, ac ar adeg pan dyn ni ddim yn mynd yn bell, oedd yn eitha hwyl gweld yr holl leoliadau gwahanol yma. A teithio yw thema y gwasanaeth heno. Teithio trwy'r byd, teithio'n lleol, teithio trwy amser, a gwybod bod Duw yn gwmni I ni ar hyd y daith ar ein teithiau gwahanol ni gyd. A dyn ni'n mynd I glywed darlleniadau o'r Beibl a hanesion am arwyr o Gymru a Thu Hwnt. A dyn ni hefyd yn mynd I gyflwyno chi rai o'r pethau dyn ni wedi trafod yn yr ysgol Sul dros y cyfnod diwethaf yma, a mae'n grêt gallu rannu rai o'r straeon yna gyda chi. Wy eisiau diolch yn fawr I bawb sy'n cymryd ran heno, diolch I chi gyd, a wy eisiau rhoi mensh arbennig I fy modryb, Mrs Margaret Rees, sy'n byw yng Nghymafon a sy'n ysgrifenyddes Capel y Roc ac sydd yn 91 oed, hi sydd wedi helpu fi I ddewis yr emynau. Mae'n ffantastig, mae fel Google yr emynau a'r Beibl I fi. So, dyn ni'n mynd I ddechrau gyda hanes y fordaeth I Batagonia am y Sioned yn mynd I ddarllen yr rhan yma. Diolch, Sioned. Diolch. Un o anturiaethau mawr ni'r Cymru oedd y fordaeth I Batagonia. Ysgrifennodd y perchedig Abram Matthews o Lanidloes, un o sylfaenwyr o Wladfa, lyfr am y fenter. Dyma ei ddisgrifiad o'r fordaeth ar long y Mimosa. Pennod 4, y cychwyn a'r fordaeth. Mai y 40 1865. Dyma ni oll yn barod I fyned i'r llong, a'r llong yn barod I ninnau. Yn barod a ddywedsom? Na, choeliau fawr. Nid oes modd bod yn barod, a phe bysem heb gychwyn hyd y dydd heddiw mi fysai pawb yn barod. Nid oes modd cael mintau o ymfudwyr yn barod I gychwyn mordaeth. Mae rhywun wedi anghofio rhywbeth hyd y diwedd, ond parod neu beidio, a mae eisiau bob peth a phawb fyned i'r llong heno. O'r diwedd, dyma ni oll ar y bwrdd, a phob un yn cael ei roddi yn ei le ei hun, mor bell ag y gallai doethyneb am y pryd drefnu. Cysgwyd y noson honno ar y bwrdd,
a dyma y tro cyntaf i'r handlu o socaf ohonom i gysgu ar fwrdd llong. Ond ni chyfodwyd yr angor y noson honno. Bore drannoeth, Mai y 15 dyma ni yn barod i wneud rhyw fath o gychwyn. Yr oeddwn o gannoedd o bobl ar y lan wedi crynhoi i'n gweled yn cychwyn. Canasom Duw cadw o frenhines ar eiriau Cymraeg pan yn barod i godi yr angor. A phan oedd y llong yn dechrau symud allan o'r porth, yr oedd amryw yn gollwng dagrau yn bir ddi seremoni. Cawsom fordaeth dda a chysurus at ei gilydd, nad oeddem yn meddwl hynny ar y pryd, am fod yr handlu o socaf ohonom yn ddieithr i deithio ar y môr. Ond wedi cynefino am môr deithio, ac edrych yn ôl ar y fordaeth honno, gwelaf ei bod yn bir debyg i fordeithiau yn gyffredin. Grwgnachlwyd llawer am y peth hyn a'r peth arall, ond gwyr pob un sydd wedi mordeithio gydag ymfudwyr. Nad yw hyn, ond peth i'w ddisgwylo, hyd yn oed o dan y trefniadau mwyaf perffaith. Cafwyd ambell i ffraidd ei niwed yn awr ac yn y man. A mae bron yn amhosibl ysgoi hyn yn ôl fel mae dynoliaeth hyd yn hyn. Peth digon a anhawdd yw cael heol o deuluoedd hefyd yn o bwt o ffrai rhwng rywrau yn awr ac eilwaith. Llawer llai y gellir ysgoi y peth hyn ar fwrdd llong, pan mae llond heol o deuluoedd yn byw yn yr un tŷ ac yn cael coginio eu bwyd ar yr un tân ac yn byw trwy y dydd a phob dydd yn yr un ystafell fawr. Cadwyd gennym ddosbarth darllen ac esbonio ar y bwrdd, bob dydd ac y caniatáu y tywydd trwy y fordaeth, cyrddau gweddi ac ambell gyfeillach o nosweithiau, a 2 bregeth ac ysgol bob sul, os na fyddai'r tywydd yn anffafriol. Wedi teithio cryn lawer erbyn hyn ar y môr, fy mhrofiad yw na welais i'n genedl mor selog am foddion gras, ar fôr, yn gystal ag ar dir, ar Cymru. Ymhen 30 niwrnod, dyma ni wedi myned i mewn i enau Porth Madryn, a thir Patagonia yn y golwg ar bob tŷ, ha mawr oedd ein llawenydd. Yr ydym yn hwylio yn araf i fyny y porthladd. Y mae y porthladd hwn a elwyd gynt yn Saesoneg, New Bay, ond yn bresennol Porth Madryn, fel teyrnged o barch i Captain Love Jones Parry o Gastell Madryn, Arfon. Mae y porthladd hwn tua 36 milltir o hyd ac yn cynnwys 2 neu 3 o leoedd cymwys iawn i angori llongau ynddynt. Hyfryd, diolch yn fawr iawn Sioned, ac Alun sy'n mynd i ledio'r emyn nesaf. Diolch yn fawr, yswyddau chi gyd. Yr emyn y cyntaf, rhif 357 yn Caneuon Ffydd, wrth rodio gyda'r Iesu ar y daith, mae'r ofnau yn diflannu ar y daith. Mae gras ei dyner eiriau, a golau'r ysgrythurau, a hedd ei ddiodderiadau ar y daith, yn nefoedd i'n heneidiau ar y daith. Wrth rodio gyda'r Iesu ar y daith, ein calon sy'n cynhesu ar y daith, pan nhw res ei gyd-ymdeimlad, a'n cymell gan ei gariad, a grym ei atgyfodiad ar y daith. O diolch byth am geidwad ar y daith.
Wel, nôl ym mis Medi, pan ddechreuon ni gwrdd yn yr ysgol Sul yn y capel, un o'r pethau cyntaf wnaethon ni oedd creu llinellau amser. Felly yn syml iawn ar ddarn o bapur, nodi rhai o uchafbwyntiau cyfnod y pandemig a'r sialensau. Ac oedd cael cwrdd â ffrind a mynd am dro neu wneud recite newydd ymhlith rhai o'r uchafbwyntiau hynny. Ac oedd gweld eisiau ffrindiau a peidio cael mynd i'r ysgol ymhlith y sialensau. A holl bwrpas yr ymarfer oedd dangos bod Duw gyda ni ac yn gwmni gyda ni ar hyd ein teithiau personol ni, p'un o bod ni'n wynebu sialensau yn ein bywydau neu yn llawenhau. A dyma ni'n darllen rhan o nofel i blant C.S. Lewis, The Horse and His Boy. Wy ddim yn gwybod os chi'n gyfarwydd ar llyfr yma, dyma un o fy hoff lyfrau. A mae'r copi sydd gen i, fan hyn yn y tŷ, mae'n raffau, wy wedi darllen y llyfr yma cymaint. Un o themau'r nofel yma yw bod Duw yn bresennol yn ein bywydau ni. Weithio, dyn ni ddim yn sylweddoli hynny, ond mae'n wir. A dyma ddarllen cwpl o ddarnau i chi o'r nofel. Wy ddim yn siŵr os chi'n gyfarwydd ar stori, mae'n antur, stori antur gyffroes y myd Narnia, am fachgen o'r enw Shasta, sy'n dianc gyda cheffyl o'r enw Bri, ac ym myd Narnia mae'r anifeiliaid yn siarad. A mae Shasta yn profi sawl tro trwstan ar hyd ei daith i ddianc. Mae'n unig, mae'n ofnus, ac yn y darn mae'n mynd i ddarllen i chi, mae'n cerdded ar ei ben ei hun yng nghanol y nos ar hyd llwybr cul caregog ar ymyl clogwyn. Sylweddolodd Shasta fod rhywun neu rhywbeth yn cerdded wrth ei ochr. Roedd y nos yn ddu fel bol buwch a doedd yn methu gweld dim byd. Ac roedd y peth neu'r person yn symud mor dawel fel nad oedd Pryn yn clywed sŵn ei droed. Ond yr hyn roedd yn ei glywed oedd sŵn anadlu. Roedd ei gyfaill anweledig fel petai'n anadlu'n ddwfn, a chafodd Shasta yr argraff fod y peth neu'r person yn greadur mawr iawn. Ac fe ddaeth i sylweddoli hyn yn araf bach, ac felly doedd ganddo'r un syniad am ba hyd roedd wedi bod yn cydgerdded ag e. Roedd yn sioc ofnadwy. Wel, nes ymlaen yn y nofel, mae Shasta yn dod i wybod mae'r llew Aslan, y cymeriad yn nofelau C.S. Lewis, sy'n cynrychioli Iesu. Aslan sydd wedi bod yn cerdded gydag e, yn ei gadw'n ddiogel rhag syrthio dros ymyl y clogwyn. A dyma sydd gan Aslan i'w ddweud wrth Shasta. Fi oedd y llew. Ac wrth i Shasta syllu'n geg agored, siaradodd y llais eto. Fi oedd y llew ath orfododd i ymuno ag arafus, ffrind Shasta. Fi oedd y gath ath gysurodd yn yr anialwch. Fi oedd y llew a yrodd y cwn gwyllt i ffwrdd tra roedd y ti'n cysgu. Fi oedd y llew a roddodd nerth o'r newydd i'r ceffylau redig y filltir olaf fel y byddwch chi'n cyrraedd cartref diogel y brenin lwn mewn pryd. A fi oedd y llew hwnnw, wnaeth wthio'r cwch yr oedd y ti'n gorwedd ynddo, yn faban bach bron a llwgu, at y lan, lle roedd dyn yn eistedd, yn barod i ofalu amdano ti. Felly roedd Aslan wedi bod yn bresennol ym mywyd Shasta mewn gwahanol ffyrdd ers iddo gael ei eni, yn ei warchod a'i arwain, a hynny yn ddiarwybod iddo. Wel, nesaf, wy'n mynd i ofyn i Emyr ddarllen hanes Iesu ar y ffordd i Emmaus. A mae'r stori yma o lyfr Luc, pennod 24, ac mae'r fersiwn yma wedi i baratoi gan y Cyngor Ysgolion Sul. Ac yn ystod y cyfnod clo, oedd y Cyngor Ysgolion Sul yn paratoi pecynnau wythnosol o wahanol straeon o'r Beibl.
ac o'n i'n gwneud defnydd o'r pecynnau yma yn ei addasu nhw ac yn defnyddio gweithgareddau ohonyn nhw. Felly o'n i'n meddwl bydde fe'n neis i rannu un enghraifft gyda chi. Diolch, Emyr. Hanes Iesu ar y ffordd i'r maes. Yr un diwrnod, roedd 2 o ddilynwyr Iesu ar ei ffordd i bentref y maes, sydd ryw 7 milltir o Jerusalem. Roedden nhw'n sgwrsio am bopeth oedd wedi digwydd. Wrth i'r trafodaeth fynd yn ei blaen, dyma Iesu'n dod atyn nhw a dechrau cerdded gyda nhw. Ond doedden nhw ddim yn sylweddoli pwy oedd e, am fod Duw wedi'i rwystro rhag ei nabod e. Gofynnodd un ohonyn nhw, am beth ydych chi'n dadlau gyda'ch gilydd? Dyma nhw'n sefyll yn stond, roedd eu tristwch i'w weld ar eu hwynebau. A dyma Cleopas un ohonyn nhw yn dweud, mae'n rhaid mai ti ydy'r unig berson yn Jerusalem sydd ddim yn gwybod beth sydd wedi digwydd y dyddiau diwetha yma. Gwybod beth, gofynnodd. Beth sydd wedi digwydd i Iesu o Nazareth, medden nhw. Roedd yn broffwyd i Dduw ac yn siaradwr gwych, ac roedd pawb wedi'i weld yn gwneud gwirthiau rhyfeddol. Ond dyma'r prif offeiriad a'r arweinwyr crefyddol eraill yn ei arestio, a'i drosglwyddio i'r Rhufeiniaid i gael dydfrydu i farwolaeth, a'i groeshoelio. Roedden ni wedi gobeithio mai fe oedd y Meseia oedd yn mynd i ennill ryddid i Israel. Ddigwyddodd hynny echddoe, ond mae'n y fwy. Yn gynnar y bore yma, dyma rai o'r merched oedd gyda ni yn mynd at y bedd lle roedd ei gorff wedi cael ei osod, ond oedd y corff ddim yno. Roedden nhw'n dweud eu bod nhw wedi gweld angylion, a bod y rheini wedi dweud wrthyn nhw fod Iesu'n fyw. Felly dyma rai o'r dynion oedd gyda ni yn mynd at y bedd i edrych, ac roedd popeth yn union fel roedd y wragedd wedi dweud. Ond welon nhw ddim Iesu o gwbl. Ych chi mor ddwl, meddai Iesu wrth y ddau roedd yn cerdded gyda nhw. Pam dych chi chael ei mor anodd i gredu'r cwbl ddwedodd y proffwydi? Maen nhw'n dweud fod rhaid i'r Meseia ddioddef fel hyn, cyn iddo gael ei anrhydeddu. A dyma Iesu mynd dros bopeth ac yn esbonio iddyn nhw beth roedd Moses a proffwydi eraill wedi ddweud amdano yn yr ysgrifau ei sanctaidd. Pan oedden nhw bron a chyrraedd pen y daith, dyma Iesu'n dweud ei fod yn mynd yn ei flaen, ond dyma nhw'n erfyn yn dair arno. Tyr di aros gyda ni dros nos, mae'n mynd yn hwyr, felly aeth i aros gyda nhw. Pan oedden nhw'n eistedd wrth y bwrdd i fwyta, cymerodd dorth o fara, ac adrodd gweddi o ddiolch cyn ei thorri a'i rannu iddyn nhw. Yn sydyn, dyma nhw'n sylweddoli mai Iesu oedd gyda nhw. Ar foment honno, diflannodd o'i golwg. Diolch yn fawr iawn, Emyr, a Cerian sy'n mynd i roi'r darlleniad nesaf. Salm 121. Dyrchafaf y llygaid i'r mynyddoedd, o lle daw fy nghymorth. Fy nghymorth a daw oddi wrth yr arglwydd, yr hwn a wnaeth nefoedd a deiar. Ni dad e beth droed lithro, ac ni hynna dy geidwad. Wele, ni hynna ac ni chwsg ceidwad Israel. Yr arglwydd yw dy geidwad, yr arglwydd yw dy gysgod ar dy heilaw. Nith deri y hael y dydd, na lleiad y nos. Yr arglwydd ath geidw rhag bob drwg, efe a geidw dy enaid. Yr arglwydd a geidw dy fynediad ath ddyfodiad o'r pryd hwn hyd yn dra gywydd. Diolch yn fawr iawn, Cerian, a Thomas sy'n nesa. Dyma hanes Harriet Tubman. Fe helpodd Harriet Tubman cyn geithwas o'r Unol Daleithiau gannoedd o geithweision ar ei siwrna o gaethiwed i ryddid. Fe gelwyd Moses ei phobl. Fe ddefnyddiodd rwydwaith o 2 diogel, safe houses, o'r enw The Underground Railway.
Dyma'i hanes o'r llyfr Straeon Nos Da I bob rebel o ferch. Un diwrnod, roedd na ferch yn sefyll tu allan I siop groser, pan redodd dyn du heibio iddi ar ras wyllt. Roedd dyn gwyn yn rhedeg ar ei hôl ac yn gweiddi, "Stopiwch y dyn na, fi sy bia e, fy ngheithwas I yw e." Wnaeth y ferch fach ddim byd. Enw'r ferch oedd Harriet. Roedd hi'n 12 oed, ac roedd hitha hefyd yn gaeth. Roedd Harriet yn gobeithio y byddai'r dyn du yn llwyddo I ddianc. Roedd arni eisiau ei helpu. Ar y foment honno, fe daflodd rhywun ddarn o haearn at y dyn du, ond yn hytrach na tharo'r ceithwas, fe drawodd Harriet ar ei phen. Cafodd ei ynhafu yn ddrwg, ond yn wirthiol, llwyddodd ei gwallt trwchus I ysgafnhau'r ergyd ac achubwyd ei bywyd. Doedd fy nghwall erioed wedi gweld crib, meddai, ac roedd yn debycach I das wair na dim byd arall. Rai blynyddoedd yn ddiweddarach, fe benderfynodd y teulu oedd yn berchen ar Harriet I gwerthu I deulu arall, ac fe fachodd ar y cyfle I ddianc. Fe guddiodd yn ystod y dydd a theithio gyda'r nos. Pan groesodd y ffin o dalaith Maryland I Pennsylvania, sylweddolodd am y tro cyntaf erioed ei bod hi'n rhydd. Edrychais ar fy nwylo I weld ai'r un person oeddwn I, nawr mod i'n rhydd. O'n i'n teimlo mod I wedi cyrraedd y nefoedd. Roedd yn dal I gofio am y ceithwas a welodd yn ffoi o flaen y siop y diwrnod hwnnw. A meddyliodd am ei theulu yn ôl yn Maryland, ond oedd yn dal I fod yn gaeth. Roedd yn gwybod bod yn rhaid iddi ei helpu. Dros y blynyddoedd nesaf, fe aeth yn ôl bron 20 o weithiau ac I ychyb cannoedd o bobl. Roedd yn cuddio'r bobl mewn rhwydwaith o dau diogel, yr Underground Railway. Chafodd ei erioed mo'i dal, a chosiodd yr un enaid byw. Diolch yn fawr, Thomas, diolch yn fawr. Emyr sy'n mynd I ledio'r emyn nesaf I ni. So chi'n defnyddio'r llyfr rhif emyn I ryw 710. Arglwydd Iesu dysgym gerdded trwy y byd yn ôl dy droed. Chollodd neb y ffordd i'r nefoedd wrth dy ganlyn di erioed. Mae yn olau ond cael gweld dy wyneb di. Araf iawn o'i fi ddysgu, am yn eddgar iawn o'i ti. Mae dy ras yn drech na phechod, aeth dy ras am hynau di. Haidroi fyny, nes i'n gyrraedd trwthyr drws. Ar fy ngyrfa dysgym weithio gwaith y nef wrth olau ffydd. Nes i'n ddyfod yn gyfarwydd ag orchwylion gwlad y dydd. Dysgu'r anthem, cyn cael telyn yn y côr. Dysgym siarad yn fwy nefol, fel preswyliwr pur y wlad. Dysgym feddwl fel yr angel, yn fwy annwyl am fy nhad. Wedi'r dysgu, ti geir mawl ar enw byth.
A nesaf mae Alun Tipley di yn mynd i ddarllen rhan i ni o Exodus. Diolch. Darlleniad o lyfr Exodus pennod 16. Yna aeth pobl Israel ymlaen o Elim a chyrraedd anialwch Sin sydd rhwng Elim a Sinai ar y 15fed diwrnod o'r ail fis ers iddyn nhw adael gwlad yr Aifft. Pan oedden nhw yn yr anialwch, dyma nhw i gyd yn dechrau ymosod ar Moses ac Aaron unwaith eto. Byddai'n well petai'r arglwydd wedi gadael i ni farw yn yr Aifft, o leia roedd gynnon ni ddigon o gig a bwyd i'w fwyta yno. Ond wyt ti wedi dod â ni i gyd allan i'r anialwch yma i lwgu i farwolaeth. Yna, dyma'r arglwydd yn dweud wrth Moses, dwi'n mynd i wneud i fara ddisgyn o'r awyr fel glaw arnoch chi. Bydd rhaid i'r bobl fynd allan i gasglu yr hyn sydd ei angen arnyn nhw bob dydd. Byddai un i profi nhw, i weld os gwna nhw rando ar beth dwi'n ei ddweud a'i peidio. Ar 6 diwrnod pob wythnos, mae nhw i gasglu ddwywaith cymaint ac roedden nhw wedi gasglu bob diwrnod arall. Gyda'r nos, dyma sofl ieir yn dod ac yn glanio yn y gwersyll, roedden nhw dros bobman. Yna, yn y bore, roedd haenen o wlith o gwmpas y gwersyll. Pan oedd y gwlith wedi codi, roedd rhyw stwff tebyg i haen denau o farig yn gorchuddio'r anialwch. Pan welodd pobl Israel dyma nhw'n gofyn i'w gilydd, beth ydy e? Roedd ganddyn nhw ddim syniad beth oedd e. Ac meddai Moses wrthyn nhw, dyma'r bara mae'r arglwydd wedi rhoi i chwi i'w fwyta. A dyma beth mae'r arglwydd wedi orchymyn. Mae pawb i gasglu'r hyn sydd ei angen ar eu teulu nhw. Dylech gasglu digon i bawb sy'n aros yn eich pabell. Yna dyma Moses yn dweud, peidiwch cadw dim ohono dros nos, ond wnaethon nhw ddim gwrando. Roedd rhai wedi ceisio cadw peth ohono dros nos, ac erbyn y bore wedyn roedd cynron ynddo ac roedd yn drewi. Roedd Moses wedi gwylltio gyda nhw. Felly roedd y bobl yn mynd allan bob bore i gasglu faint roedden nhw ei angen. Ond wrth i'r haul gynhesu roedd yn toddi. Ar y 6 diwrnod roedden nhw'n casglu ddwywaith cymaint. A dyma arweinwyr y bobl yn mynd i ofyn pam i Moses. A dyma fe yn ateb, dyma ddywedodd yr arglwydd. Rhaid i chi beidio gweithio a fori, mae'n saboth wedi gysegru i'r arglwydd. Beth bynnag di chi am ei bobi neu ferwi, gwnewch ni heddiw. Wedi'n cadw beth bynnag sydd dros ben at y fori. Felly dyma nhw'n cadw beth oedd dros ben tan y bore, fel roedd Moses wedi dweud. Naeth e ddim drewi a doedd dim cynron ynddo. Galwodd pobl Israel y stwff yn mana. Roedd yn edrych fel hadau coriander yn wyn ac yn blasu fel bisgedi wedi gwneud gyda mel. A dyma Moses yn rhoi'r gorchymyn yma gan yr arglwydd iddyn nhw. Mae 2/4 ohono i'w gadw am byth, mwyn i bobl yn y dyfodol gael gweld y bwyd wnes i ei roi chi yn yr anialwch, pan ddes i a chi allan o wlad yr Aifft. A dyma Moses yn dweud wrth Aaron, cymer jar a rhoi 2/4 llawn o'r mana ynddo a'i osod o flaen yr arglwydd, i'w gadw'n saff ar hyd y cenedlaethau. A dyna wnaeth Aaron, yn union fel roedd yr arglwydd wedi dweud wrth Moses. Dyma fe'n ei osod o flaen arch y dystiolaeth i'w gadw'n saff. Bu pobl Israel yn bwyta'r mana am 40 o flynyddoedd, nes iddyn nhw gyrraedd gwlad Canan, ble gwnaethon nhw setlo i lawr. Diolch yn fawr iawn, Alun. Gathon ni'r stori yna yn yr ysgol Sul ar y Zoom. Felly mae'r plant yn gyfarwydd â'r stori yna. Diolch eto, a Cerian sy'n mynd i ddarllen rhemyn nesaf. Emyn 702. Arglwydd, arwain drwy'r anialwch bu,
bererin gwael ei wedd. Nid oes ynof nerth na bywyd fel yn gorwedd yn y bedd. Holl alluog ydyw'r un am cwyd i'r lam. Golofn dan rho'r nos sy'n harwain, a rho golofn niwl y dydd. Dawl fi pan fi'n teithio'r mannau geirwon yn y ffordd y sydd. Rhoi'n fanna fel na bwyf yn llyfrhau. Agor y ffynhonnau melys sydd yn tarddio'r graig i maes. Rhyd yr anial mawr canlyned afon iachadwriaeth gras. Rhoim hynny, dim i mi, ond dy fwynhau. Ymddiriedef yn dallu, mawr yw'r gwaith a wnest erioed. Tigest angau, tigest uffern, tigest satan dan dy droed. Hen calfaria, nac aid hwnnw byth o'n cof. Wel, wy'n mynd i sôn wrthych chi nesaf am elusen Motoron Cymru. Fis Gorffennaf diwetha, dros 1 penwythnos, dyma Phil yn cymryd rhan yn Sialens Motoron Cymru, sef dringo 3 chopa uchaf Cymru a seiclo rhwng pob un, mwyn codi arian i ymchwil clefyd motor neuron disease. Dyn o'r enw Bob Gledhill sydd yn y llun ar y top gyda'i wraig Lowri a'i mab nhw Will, nath ddechrau'r elusen yma ar ôl i Bob cael diagnosis MND. A mae'r teulu yn ffrindiau mawr gyda'n cymdogion ni, a dyna sut dyn ni wedi dod i adnabod nhw. Nawr oedd y sialens yna o ddringo'r 3 chopa a seiclo rhwng pob un yn un anferthol yn gorfforol, ac oedd hi'n waith caled. Yr holl ddringo a'r seiclo trwy'r glaw, ond i Phil oedd e'n brofiad byth gyfiadwy a phrofiad bydd e'n trysori, oherwydd oedd yr holl gwmnïaeth y camaraderie ar y ffordd wedi gwneud yr holl beth yn hwyl ac yn werth chweil. Mae Bob a'i deulu yn aml yn sôn am sut mae cefnogaeth ac anogaeth a chwmni
teulu a ffrindiau yn helpu nhw I wynebu y siwrne bersonol anodd iawn mae Bob yn ei wynebu. Ac yn y llun arall, jyst I weithio chi, mae yna griw ohono ni yn Hospice Sgandafeil yng Nghaerfyrddin. Codwyd 65,000 o ganlyniad i'r sialens, gyda hanner yr arian yn mynd I elusen My Name's Doddy, Weir Foundation, elusen I ymchwilio motor neurone disease a sefydliad gan y chwaraewr rygbi o'r Alban Doddy Weir, ac yna oedd rhan o'r arian yn mynd I gefnogi Hospice Sgandafeil yn Sir Gaerfyrddin. Nawr mae Alun Tobias wedi cyfansoddi cerdd am y chwaraewr rygbi o dde Affrica, Joost van der Vesthuizen, gobeithio bod wedi ynganu'r enw yna'n gywir, a fi farw yn 2017. Nawr oedd Joost wedi teithio'r byd yn chwarae rygbi, ond fe wynebodd daith bersonol anodd iawn, achos gath diagnosis MND hefyd. Ac oedd wedi sefydlu elusen I ymchwilio'r clefyd ac wedi ymgyrchu I godi ymwybyddiaeth o MND. Oedd Joost yn Gristion ac oedd e'n siaradodd y lot am sut oedd ei ffyddau yn helpu I gadw'n bositif, a dyma un o'i ddyfyniadau fe fan hyn. I'm fighting this illness with my faith, and my faith is strong. I am a firm believer that there is a bigger purpose in my life, and I'm very positive, very happy. A ni ddiolchgar iawn I Alun am rannu'r gerdd gyda ni, a mae Alun nawr yn mynd I adrodd y gerdd. Diolch Alun. Chi'n clywed fi? Ydyn. Wel, fel mae rhaid gwybod, fi wedi mynd nôl i'r ysgol. Mae'n rhaid i gweud fwy eisiau fi fynd nôl i'r ysgol, ond dwi'n ddysgybl nawr gyda'r ysgol farddol ma'n Gaerdydd ac yn trial dysgu cyngeneddu. Na I weid y gwir, mae trial dysgu cyngeneddu, so mae beth sy'n anodd, mynd ar daith lan 3 copa ar feic, neu trial le gwbl o linellau. So yn sgil hynny, dath cais mor hanner wrthos diwetha, dwi'n byd fel bod yn gadael i'r funudolau ar wedi lifo. Ysgrifennu ychydig o'r linellau ar y thema taith. Wel, dyma dechrau meddwl, gan fod Desmond Tutu newydd arw, dyma'r meddwl yn dechrau crwydro tuag at deaffrig. A fe ddim cweit yn taro fi'n iawn, ond wedyn dal rhywbeth yn taro fi am y deaffrig a'i taith nhw o apartheid a ryddid. A mae'r lluniau iconig da ni o Nelson Mandela ar fynd, wrth gwrs, ni Gris Rugby yn rhoi tlws y cwpan y byd I François Pina yng nghym dyfynol cwpan y byd yn 1995. I fi rhywun sydd wedi gwylio'r ffilm Invictus, roedd y gêm hynny'n foment ar daith o dynnu y genedl De Affrica yn ôl at ei gilydd yn bobl du a bobl gwyn. A un o'r chwaraewyr yn y gêm hynny i'r De Affrica oedd, wrth gwrs, Joost van der Vesthuizen, un o'r mewnwyr gorau mae'r byd ma wedi gweld. Mae'r foment na yn y gêm na, ble mae fe'n wynebu John Alomo ac yn dod I fe ar ei gefn yn un eithriadol. A mae'n anodd meddwl I ddweud y gwir bod y ddoi chwaraewyr na wedi yn gadael ni erbyn hyn. A beth mae lot o bobl ddim yn gwybod yw pa mor bwysig o crefydd i'r ddau ohonyn nhw, I Joost ac I John Alomo. Ac wrth gwrs fe wedodd Hanna, fi Joost yn ffigwr bwysig ar daith y De Affrica o apartheid, ond fi hefyd o'r daith personol ofnadw pan gath e diagnosis o motor neuron. Y boi yma oedd yn gymaint o chwaraewr, gymaint o ddyn sportsman, yn cael ei galluo I gadair olwyn, ond mi oedd ei grefydd dal yn bwysig I fe tan I ddiwedd. A ar weithaf I ddioddefed, gobeithio dweud hynny yn gros yn y gerdd, mae'n braf yn edrych yn ôl ar fywyd rhywun o wir yn gawr. Mae rhaid I fi fod yn onest, yn ôl gwaith cartref o fi'r ysgol farddol I sgwennu cywydd ar y thema cadair. Felly mae'r gerdd yma, fel wedodd Sais, killed 2 birds with 1 stone. We're sôn am cadair a thaith. Felly mae hi, sy'n lot yn wydi, ond mae'n oce. Mae'n rhaid I ddarllen I o fan hyn. So mae'r llun chi fyna o Joost a mae I ddarllen hwn. Hyglyw o'n cadair siglo, eto ef yn codi'r to. Eifrysgamu'n dallu dyn, y cawr y mob cyhyryn. Hyd y cae, y heda cop, yn torri cyn y tirio. Ar y maes chwaraeau mig a deffro y De Affrig. Brawd y tlawd wnaeth gipio'r tlws a datod rwy mae statws. Hir ei boen pen campwr byd a'i fachu wnaeth afiechyd. Y nawr dar ystyngwyd nerth
yn adfail diamadfer. Iddo siom a bedd yw swyn, hi alai gadair olwyn. Ond ei hedd, troi at weddi, yn ein nos, ein harwr ni. Gwerth y gwaed a gwirth y gair, a'i gododd lan o'i gadair. Ei heilwen a ddawelwaith, a da i weldroediau daith, yr un ffein a'r lwybrau'n ffydd, yn gryf a sawnd ei grefydd. O raid fe ddaweto'r wen, a'n wylo, a'n drin heilwen, a diolch i jwst am yr atgofion. Gwych, Alun, diolch yn fawr iawn, a diolch am roi hanes jwst i ni hefyd. Diolch. Nesa, wy'n mynd i ofyn i Gweno. Adrodd salm i ni. OK, Gweno? Salm 23. Yr arglwydd ydy fy megael i. Mae gen i bopeth dwi angen. Mae'n mynd â fi i orwedd mewn porfa hyfryd, ac yn fy arwain at ddŵr glan yn llifo'n dawel. Mae'n rhoi bywyd newydd i mi, ac yn dangos i mi'r ffordd iawn i fynd. Ydy, mae'n enwog am ei ofal, hyd yn oed mewn ceunant tywyll ddychrynllyd. Fydd gen i ddim ofyn am dy fod ti gyda mi. Mae dy ffôn a dy bason yn fy amddiffyn i. Rwyt ti'n paratoi gwledd i mi, ac mae fy ngelynion yn gorfod gwylio. Rwyt ti'n tywallt olew ar fy mhen, mae gen i fwy na digon. Bydd dy ddaioni ofal ffyddlon gyda mi, weddill fy mewyd. Hyfryd, diolch yn fawr iawn, da iawn Gweno. Hyfryd. Reit. Nesa, wy'n mynd i sôn wrthych chi tipyn bach am goleg Trefeca. Nawr, fe fuon ni'n ddigon lwcus i fynd i goleg Trefeca ddwywaith y llynedd fel teulu a chael aros yna. A drwy wrth fy modd gyda choleg Trefeca, o'n i heb fod yna, wir i chi, ers dros 30 mlynedd, ond o'n i arfer mynd lot gyda Lona Roberts yn yr 80au, a chael amser gwych yno, a mae gen i lot fawr o atgofion hapus iawn. A dyna chi rai llun bach o goleg Trefeca a llun wrth gwrs o Hywel Harris, ffigwr holl bwysig yn hanes yr Eglwys Presbyteraidd, sylfaenydd teulu Trefeca, oedd cymuned gyda fe yng Ngholeg Trefeca. Ac fel ydych chi'n gwybod, mae'n siŵr mae yna amgueddfa fach yn y coleg sy'n llawn o drigereddau a chreiriau rili diddorol. Nawr, falle bod chi ddim yn gwybod, ond oedd Hywel Harris wedi teithio yn helaeth yn ystod ei yrfa fel pregethwr. Dros 30,000 o filltiroedd medden nhw, a dyma Thomas gyda mwy o hanes Hywel Harris. Diolch yn fawr hynna. Dyma erthygl o'r llyfr Cymru mewn can gwrthrych yn sôn am fap teithiau Hywel Harris. Ar y 5 ar 20 o Fai 1735, aeth dyn ifanc i oedfa gymyn yn Eglwys Talgarth a chael profiad rhyfedd. Yn sydyn, cafodd ei argyhoeddi gan yr ysbryd glân fod Crist wedi marw dros o fi, a bod fy holl bechodau wedi gosod arno. A chafodd ei draflyncu gan gyflwr o heddwch llawenydd, gwyliau dwristrwydd, casineb tuag at bechod ac ofn troseddu Duw. Roedd y foment hon yn rhan o droedigaeth bersonol Hywel Harris, a dyma, yn ôl y traddodiad, dechrau'r symudiad newydd o frwdfrydedd ac iachawdwriaeth bersonol o fewn yr eglwys sefydliedig. Byddai'n arwain ym mhen amser at greu sefydliad annibynnol, newydd a phwerus Eglwys Presbyteraidd Cymru. Yn fab i Saer,
ganwyd Harris yn Rebecca ger Talgarth ym 1714. Mae hunangofiant yn peintio darlun erchyll wedi orliwio ym mhob tebyg o ieuenctid, pan oedd yn llawn balchder gwag a difyrwch ieuenctid, a meddyliau atheistaidd, fel y tyfodd fy holl lygreddau'n gryfach ac yn gryfach ynof. Nid y brwdfrydiwr cyntaf Mo Harris o bellbor. Roedd un o'i athrawon, Griffith Jones o Llanddowrwr, a gafodd ynta y droedeigaeth grefyddol, yn teithio'n plwyfi'n achub uneidiau. Ei fod yn fwyaf adnabyddus am yr ysgolion elfennol a sefydlodd i ledaenu llythrennedd ymith oedolion a phlant yn neorllewin Cymru. Nid Harris oedd yr unig bregethwr o'r fath chwaith. Pregethwr charismatig arall oedd Daniel Rowland, y gelwyd ei ddilynwyr ecstatig yn neidwyr. Cododd brwdfrydedd o gyfuniad o ffactorau. Sigurdod Eglwys Lloegr, cynnydd yn nifer y bobl lythrennog oedd yn agored i syniadau newydd, a dylanwad mudiad crefyddol tebyg yn Lloegr a thu hwnt. Ar ddiwrnod ei droedigaeth ysgrifennodd Harris, teimlais ddeheadau aniwall i achub pechaduriaid triennus, dyheuad fy nghalon oedd i'w hargyhoeddi o'i pechodau a'i trallod. Ym 1736 cychwynnodd ar daith i ledaenu i neges, yn gyntaf yn lleol, yna ledled Cymru a rhannau Loegr. Wynebau elyniaeth gan glerigwyr, boneddigion ac eraill. Mae'r dynion bonheddig, ysgrifennodd, yn ein hela fel cligieir. Ond denau gynulleidfa oedd mawr ac enillodd lawer o ddilynwyr. Trefnwyd cymdeithasau lle byddai'r aelodau yn rhoi cefnogaeth grefyddol i'w gilydd a disgyblaeth. Ym 1748 ysgrifennodd Harris, ymwelais erbyn hyn o fewn 9 wythnos a 310 o siroedd a theithio tua 150 milltir bob wythnos, a siarad ddwywaith y dydd ac weithiau 2 a 4 gwaith y dydd, ac ar y daith ddiwethaf hon, nid wyf wedi diosg fy nillad am 7 noson. Drwy'r cyfan, ysgrifennodd ddyddiadur manwl mewn 284 cyfrol a miloedd o lythyrau. Ar fap llawysgrif o'i deithiau rhestra Harris rai o gyrchfannau. Llanbedr Pont Steffan a Llangeitho, Tuddewi a Holffordd, Amwythig, Birmingham a Llundain. Ar ôl 10 mlynedd o lyfurio roedd Harris wedi blino'n lân. Yn aml byddai'n diastyru ei iechyd a byddai bwyd a hyd yn oed cwsg yn golygu dim iddo. Roedd yn ddyn anodd, hirllig, obsesiynol a sirpwch. Roedd gen i demtasiwn i chwerthu neithiwr, ysgrifennodd yn ei ddyddiadur, gan ofni ymysodiad o hysteria. Yn y pen draw, aeth yn ôl i Rebecca yn 1752, a sefydlodd gymuned grefyddol yna. Erbyn 1753, roedd gan y teulu, fel ei galwodd, 29 o aelodau, a 120 yn 1763. Dros amser codwyd capel, becws, gerddi, ysbyty, a hyd yn oed wasg ar greffu yn Rebecca. Diolch yn fawr iawn, Thomas, a fi'n gobeithio gallwn ni trefnu trip ysgol Sul i Goleg Trefalca rhywbryd eleni, bydd hwnna'n wych. Wel, dyma Manon nawr gyda'r emyn olaf. Diolch, Manon. Un cam bach rhyw'r emyn 800. Un cam bach ar hyd y byd yr arf, ar y daith o hyd y gwmni gaf, a throi bob y fori ddaw, gad i minnau afel yn dyla. Ac wrth fynd o ddoi i'r fori newydd draw, gad i minnau afel yn dyla.
trwy y gylch cornel i'r byd yr wy am y byd cael dysgu mwy a mwy, pob peth newydd wela fi, caf ei welydd drwy dy lygau di. Wrth i'n gerdded heibio i'r gwych a'r gwal, dangos i mi fod ffordd da i'w chael, ac os caf yn rhwystro'n llwyr, rhoi'n ffordd nad oes ond tiau gwyr. Dysgu'n gari pan fod byd yn gas, pan fod byd yn greulon rho i'n ras, boed y daeth yn gan i gyd, cadw fi'n dy gwmni di o hyd. Hyn oed arglwydd na'r hyn fyd mawr cron, iau oed hefyd na'r diwrnod hwn. Hyn a newydd wyt ynghyd, rhodiaf yn dy gwmni di o hyd. Rhif yr emyn 800. Wel, dyna ni wedi dod i ddiwedd ein gwasanaeth, ond cyn i ni gloi gyda gweddi, hoffwn i jyst gweud diolch enfawr unwaith eto i bawb sydd wedi cymryd rhan, yr holl siaradwyr, a diolch i Nesta am ganu'r piano, a diolch enfawr hefyd i Peredur am helpu gyda'r gwaith technegol. Felly gadewch i ni weddio. Ein tad tragwyddol, wrth i ni gamu i flwyddyn newydd, bydd gyda ni. Diolchwn am dy gariad ath ofal drosom. Arweinia ni wrth i ni wynebu cyfleoedd a sialensau yn ein bywydau. A helpa ni i helpu eraill, a bod yn gwmni ac yn gefnogaeth i'n ffrindiau a'n teuluoedd a'n cymunedau ar hyd y daith. Weddiwn am dy fendith ar y flwyddyn hon.